Bonjour et bienvenue dans l'émission Bref de poésie, un exercice difficile. Aujourd'hui, la lecture de Mélancolia de Victor Hugo. Texte puissant paru en 1856 dans les Contemplations que Victor Hugo a écrit en juillet 1838, qui reprend bien sûr les thèmes qui lui sont chers. La peinture de la pauvreté, des inégalités, de la misère sociale, l'hypocrisie sociale de son époque. Mais on croirait une peinture d'aujourd'hui, avec un contexte évidemment un peu différent. Écoutez, une femme au profil décharné, maigre blême portant un enfant étonné, est là qui se lamente au milieu de la rue. La foule, pour l'entendre, autour d'elle se rue. Elle accuse quelqu'un, une autre femme, ou bien son mari. Ses enfants ont faim, elle n'a rien. Pas d'argent, pas de pain, à peine un lit de paille. L'homme est au cabaret, pendant qu'elle travaille. Elle pleure et s'en va, quand ce spectre a passé. Ô penseur, au milieu de ce groupe amassé, qui vient de voir le fond d'un cœur qui se déchire, qu'entendez-vous toujours? Un long éclat de rire. Cette fille au doux front a cru peut-être un jour avoir droit au bonheur, à la joie, à l'amour, mais elle est seule, elle est sans parents, pauvre fille. Seule, n'importe, elle a du courage, une aiguille. Elle travaille, elle peut gagner dans son réduit en travaillant le jour, en travaillant la nuit, un peu de pain, un gîte, une jupe de toile. Le soir, elle regarde en rêvant quelque étoile. Elle chante au bord du toit, tant que dure l'été. Mais l'hiver vient, il fait bien froid en vérité. Dans ce logis mal clos, tout en haut de la rampe, les jours sont courts, il faut allumer une lampe. L'huile est chère, le bois est cher, le pain est cher. Ô jeunesse, printemps, aube, en proie à l'hiver, la faim passe bientôt, sa griffe sous la porte. Décroche un vieux manteau, saisit la montre, emporte les meubles, prend enfin quelques humbles bagues d'or. Tout est vendu, l'enfant travaille et lutte encore. Elle est honnête, mais est là quand elle veille, la misère, démon, qui lui parle à l'oreille. L'ouvrage manque, hélas, cela se voit souvent. Que devenir un jour, ô jour sombre? Elle vend la pauvre croix d'honneur de son vieux père et pleure. Elle tousse, elle a froid. Il faut donc qu'elle meure. À 17 ans, grand Dieu, mais que faire? Voilà ce qui fait qu'un matin, la douce fille alla droit au gouffre et qu'enfin, à présent, ce qui monte à son front, ce n'est plus la pudeur, c'est la honte. Hélas, et maintenant, deuil et pleurs éternels. C'est fini. Les enfants, ces innocents cruels, la suivent dans la rue avec des cris de joie. Malheureuse, elle traîne une robe de soie. Elle chante et le rit. Ah, pauvre âme aux abois. Et le peuple sévère, avec sa grande voix, souffle qui courbe un homme et qui brise une femme. Lui dit quand elle vient, « C'est toi? Va-t'en, infâme !» Un homme s'est fait riche, en vendant à faux poids. La loi le fait jurer, l'hiver dans les temps froids. Un pauvre a pris un pain pour nourrir sa famille. Regardez cette salle où le peuple fourmille. Ce riche y vient juger, ce pauvre, écoutez bien, c'est juste, puisque l'un a tout et l'autre rien. Ce juge, ce marchand, fâché de perdre une heure, jette un regard distrait sur cet homme qui pleure, l'envoie au bagne et part pour sa maison des champs. Tous s'en vont en disant « C'est bien, bons et méchants, et rien ne reste là qu'un Christ, pensif et pâle, levant les bras au ciel dans le fond de la salle. » Un homme de génie apparaît, il est doux, il est fort, il est grand, il est utile à tous, comme l'aube au-dessus de l'océan qui roule. Il dore d'un rayon tous les fronts de la foule. Il luit, le jour qu'il jette est un jour éclatant. Il apporte une idée au siècle qui l'attend. Il fait son œuvre. Il veut des choses nécessaires, agrandir les esprits, amoindrir les misères. Heureux dans ses travaux dont les cieux sont témoins, si l'on pense un peu plus, si l'on souffre un peu moins.
Il vient, certes, on va le couronner. On le hue. Scribes, savants, rhéteurs, les salons, la cohue, ceux qui n'ignorent rien, ceux qui doutent de tout. Ceux qui flattent le roi, ceux qui flattent l'égout, tous hurlent à la fois et font un bruit sinistre. Si c'est un orateur ou si c'est un ministre, on le siffle. Si c'est un poète, il entend ce chœur absurde, fond, monstrueux, révoltant. Lui, cependant, tandis qu'on bave sur sa palme, debout, les bras croisés, le front levé, l'œil calme. Il contemple serein l'idéal et le beau. Il rêve et, par moments, il secoue un flambeau qui, sous ses pieds, dans l'ombre, éblouissant la haine, éclaire tout à coup le fond de l'âme humaine. Ou ministre, il prodigue et ses nuits et ses jours. Orateur, il entasse efforts, travaux, discours, il marche, il lutte. Hélas, l'injure ardente et triste, à chaque pas qu'il fait, se transforme et persiste. Nul abri, ce serait d'un ennemi public, un monstre fabuleux, dragon ou basilic, qu'il serait moins traqué de toutes les manières, moins entouré de gens armés de grosses pierres, moins haï pour eux tous et pour ceux qui viendront. Il va semant la gloire, il recueille l'affront. Le progrès est son but, le bien est sa boussole. Pilote sur l'avant du navire, il s'isole. Tout marin pour dompter les vents et les courants met tour à tour le cap sur des points différents. Et pour mieux arriver, dévie en apparence. Il fait de même aussi, blâme et crie. L'ignorance, c'est tout, dénonce tout. Il allait vers le nord, il avait tort, il va vers le sud, il a tort. Si le temps devient noir, que de rage et de joie. Cependant, sous le fait, sa tête à la fin ploie. Là je viens, il couvait d'un mal profond et lent. Il meurt. L'envie alors, ce démon vigilant, accourt, le reconnaît, lui ferme la paupière. Prend soin de la clouer, de ses mains dans la bière. Se penche, écoute, épie, en cette sombre nuit, s'il est vraiment bien mort, s'il ne fait pas de bruit, s'il ne peut plus savoir de quel nom on le nomme, et, s'essuyant les yeux, dit « C'était un grand homme. » Où vont tous ces enfants dont pas un seul ne rit? Ces doux êtres pensifs que la fièvre maigrit, ces filles de 8 ans qu'on voit cheminer seules, ils s'en vont travailler 15 heures sous des meules. Ils vont de l'aube au soir faire éternellement dans la même prison le même mouvement. Accroupis sous les dents d'une machine sombre, monstre hideux qu'on mâche on ne sait quoi dans l'ombre, innocent dans un bagne, ange dans un enfer. Ils travaillent, tout est d'airain, tout est de fer. Jamais on ne s'arrête et jamais on ne joue. Aussi, quelle pâleur, la cendre est sur la joue. Il fait à peine jour, ils sont déjà bien là. Ils ne comprennent rien à leur destin, hélas. Ils semblent dire à Dieu, « Petits comme nous sommes, notre Père, voyez ce que nous font les hommes. Aux servitudes infâmes a posé un l'enfant. Vachitisme, travail, dont le souffle étouffant défait ce qu'a fait Dieu, qui tue. Œuvre insensée, la beauté sur les fronts, dans les cœurs, la pensée. Et qui ferait, c'est là son fruit le plus certain, d'Apollon, un bossu, de Voltaire, un crétin. Travail mauvais qui prend l'âge temps dans sa serre, qui produit la richesse en créant la misère, qui se sert d'un enfant ainsi que d'un outil. Progrès dont on demande, où va-t-il? Que veut-il? Qui brise la jeunesse en fleurs, qui donne en somme une âme à la machine, à la retire à l'homme. Que ce travail haï des mères soit maudit, maudit comme le vice où l'on s'abattardit, maudit comme l'opprobre et comme le blasphème. Ô Dieu, qu'il soit maudit au nom du travail même, au nom du vrai travail, saint, fécond, généreux, qui fait le peuple libre et qui rend l'homme heureux.
Le pesant chariot porte une énorme pierre. Le limonier, suant du morse à la croupière, tire et le roulier fouette et le pavé glissant, monte et le cheval triste a le poitrail en sang. Il tire, traîne, geint, tire encore, s'arrête. Le fouet noir tourbillonne au-dessus de sa tête. C'est lundi, l'homme hier buvait au porcheron un vin plein de fureur, de cris et de jurons. Oh, quelle est donc la loi formidable qui livre l'être à l'être, et la bête effarée à l'homme ivre. L'animal éperdu ne peut plus faire un pas. Il sent l'ombre sur lui peser. Il ne sait pas, sous le bloc qui l'écrase et le fouet qui l'assomme, ce que lui veut la pierre et ce que lui veut l'homme. Et le roulier n'est plus qu'un orage de coups, tombant sur ce forçat qui traîne des licous, qui souffre et ne connaît ni repos ni dimanche. Si la corde se casse, il frappe avec le pied, et le cheval tremblant, hagard, estropillé, baisse son cou lugubre et sa tête égarée. On entend sous les coups de la botte ferrée sonner le ventre nu du pauvre être muet. Il râle, tout à l'heure encore il remuait, mais il ne bouge plus et sa force est finie. Et les coups furieux pleuvent son agonie, tente un dernier effort. Son pied fait un écart, il tombe et le voilà, brisé sous le brancard. Et dans l'ombre, pendant que son bourreau redouble, il regarde quelqu'un de sa prunelle trouble. Et l'on voit lentement s'éteindre, humble et terni, son œil plein des stupeurs, sombre de l'infini. Où lui vaguement l'âme, effrayante des choses. Hélas, cet avocat plaide toutes les causes. Il rit des généreux qui disent savoir, qui désirent savoir, pardon. Si blanc n'a pas raison, avant de dire noir. Calme en sa conscience, il met ce qu'il rencontre, ou le sac d'argent pour, ou le sac d'argent contre. Le sac pèse pour lui ce que la cause vaut. Embusqué, plume au poing, dans un journal dévot, comme un bandit tuerait cet écrivain, diffame la foule est cet homme et proscrit cette femme. Ils sont maudits. Quel est leur crime? Ils ont aimé. L'opinion rampante, accablée, accable l'opprimé, et chatte aux pieds des forts. Pour le faible est tigresse. De l'inventeur mourant, le parasite engraisse. Le monde parle, assure, affirme, jure, ment, triche et rit d'escroquer la dupe dévouement. Le puissant resplendit et du destin se joue. Derrière lui, tandis qu'il marche et fait la roue, sa fiente épanouie engendre son flatteur. Les nains sont dédaigneux de toute leur hauteur. Ô hideux coin de rue où le chiffonnier morne va tenant à la main sa lanterne de corne, vos tas d'ordures sont moins noirs que les vivants. Qui des vents ou des cœurs est le plus sûr? Les vents. Cet homme ne croit rien et fait semblant de croire. Il a l'œil clair, le front gracieux, l'âme noire. Il se courbe, il sera votre maître demain. Tu casses des cailloux, vieillard, sur le chemin. Ton feutre humble et troué s'ouvre à l'air qui le mouille. Sous la pluie et le temps, ton crâne nu se rouille. Le chaud est ton tyran, le froid est ton bourreau. Ton vieux corps grelottant tremble sous ton sarrau. Ta cahute au niveau du fossé de la route offre son toit de mousse à la chèvre qui broute. Tu gagnes dans ton jour juste assez de pain noir pour manger le matin et pour jeûner le soir. Et fantôme suspect, devant qui l'on recule, regardez de travers quand vient le crépuscule, pour vos points d'alarmés, les allants et venants, frères sombres et pensifs des arbres frissonnants, tu laisses choir tes ans, ainsi que leur feuillage. Autrefois, homme alors, dans la force de l'âge, quand tu vis que l'Europe implacable venait et menaçait Paris et notre aube qui naît, et mer d'hommes roulait vers la France effarée, et le Russe et le Hun sur la terre sacrée, se ruer et le Nord revomir Attila, tu te levas, tu pris ta fourche en ce temps-là. Tu fus devant les rois qui tenaient la campagne, un des grands paysans de la grande Champagne. C'est bien, mais vois là-bas le long du Versillon. Une calèche arrive.
Et comme un tourbillon dans la poudre du soir qu'à ton front tu secoues, mêle l'éclair du fouet au tonnerre des roues. Un homme d'or, vieillard, chapeau bas. Ce passant fit sa fortune à l'heure où tu versais ton sang. Il jouait à la baisse et montait à mesure que notre chute était plus profonde et plus sûre. Il fallait un vautour à nos morts. Il le fut. Il fit, travailleur âpre et toujours à l'affût, suer à nos malheurs des châteaux et des rentes. Moscou remplit ses prés de meules odorantes. Pour lui, Leipzig payait des chiens et des valets, et la Bérésina charriait un palais. Pour lui, pour que cet homme ait des fleurs, des charmilles, des parcs dans Paris même, ouvrant leurs larges grilles, des jardins où l'on voit le cygne errer sur l'eau, un million joyeux sorti de Waterloo. Si bien que du désastre il a fait sa victoire, et que pour la manger et la tordre et la boire, ce Shylock avec le sabre de Blücher a coupé sur la France une livre de chair. Hors de vous deux, c'est toi qu'on hait, lui qu'on vénère. Vieillard, tu n'es qu'un gueux, et ce millionnaire, c'est l'honnête homme, allons, debout et chapeau bas. Les carrefours sont pleins de chocs et de combats, les multitudes vont et viennent dans les rues, foulent le sillon creusé par ces mornes charrues, nuit, douleur, deuil, chant triste, où souvent a germé un épi qui fait peur à ceux qui l'ont semé. Vie et mort, onde ou l'hydre, à l'infini s'enlace, peuple océan jetant l'écume populace. Là sont tous les chaos et toutes les grandeurs, là fauve avec ses mots, ses horreurs, ses laideurs, ses larves désespoir, haine, désir, souffrance, qu'on distingue à travers de vagues transparences. Ces rudes appétits, redoutables aimants, ces prostitutions, ces avilissements, et la fatalité des mœurs imperdables. La misère épaissit ces couches formidables. Les malheureux sont là, dans le malheur reclus, l'indigence flux noir, l'ignorance reflue, monte, marée affreuse, et parmi les décombres roule l'obscur filet des pénalités sombres. Le besoin fuit le mal qui le tente et le suit, et l'homme cherche l'homme. À tâtons, il fait nuit. Les petits enfants nus tendent leurs mains funèbres. Le crime entre béant, s'ouvre dans ses ténèbres. Le vent secoue et pousse, en ses froids tourbillons, les âmes en lambeaux, dont les corps en haillons. Pas de cœur où ne croisse une aveugle chimère, qui grince des dents, l'homme, et qui pleure, la mère, qui sanglote, la Vierge, aux yeux hagards et doux, qui dit « j'ai froid », l'aïeul, et qui dit « j'ai faim », tous. Et le fond est horreur, et la surface est joie. Au-dessus de la faim, le festin qui flamboie, et sur le palama des cris et des douleurs, les chansons et le rire, et les chapeaux de fleurs. Ceux-là sont les heureux. Ils n'ont qu'une pensée. À quel néant jeter la journée insensée. Chiens, voitures, chevaux, cendres, reflets vermeils, poussière dont les grains semblent d'or au soleil. Leur vie est au plaisir, sans fin, sans but, sans trêve, et se passe à tâcher d'oublier dans un rêve l'enfer au-dessous d'eux et le ciel au-dessus. Quand on voit le Lazare, on efface Jésus. Ils ne regardent pas dans les ombres moroses. Ils n'admettent que l'air, tout parfumé de rose. La volupté, l'orgueil, l'ivresse et le laquais, ce spectre galonné du pauvre à leur banquet. Les fleurs couvrent les seins, et d'air bordent des vases. Le bal tout frissonnant de souffles et d'extase rayonne étourdissant ce qui s'évanouit, et d'un étrange fait de lumière et de nuit, les lustres au plafond laissent pendre leurs flammes, et semblent la racine ardente et pleine d'âme de quelque arbre céleste, épanoui plus haut, noir paradis dansant sur l'immense cachot.
Il savoure ravi l'éblouissement sombre, des beautés, des splendeurs, des quadrilles sans nombre, des couples, des amours, des yeux bleus, des yeux noirs. Les valses visillons passent dans les miroirs, parfois, comme aux forêts, la fuite des cavales. Les galops effrénés courent par intervalles. Le bal reprend haleine. On s'interrompt, on fuit, on erre deux à deux, sous les arbres sans bruit. Puis, folle et rappelant les ombres éloignées, la musique jetant les notes à poignée, revient et les regards s'allument et l'archet, bondissant, ressaisit la foule qui marchait. Ô délire et d'encens et de bruits enivrés, leur emportent en riant les rapides soirées, et les nuits et les jours, feuilles mortes des cieux. D'autres, toute la nuit, roulent le dé joyeux, ou bien âpres et mêlant les cartes qu'ils caressent, où des spectres riants ou sanglants apparaissent, leur soif de l'or, penchée autour d'un tapis vert, jusqu'à ce qu'au volet, le jour bâille entr'ouvert. Poursuit le pharaon, le lansquenet ou l'ombre, et pendant qu'on gémit et qu'on frémit dans l'ombre, pendant que les greniers grelottent sous les toits, que les fleuves passants, pleins de lugubres voix, heurtent au grand quai blanc les glaçons qu'ils charrient, tous ces hommes contents de vivre, boivent, rient, chantent, et par moments on voit au-dessus d'eux deux poteaux soutenant un triangle hideux qui sortent lentement du noir pavé des villes. Ô forêt, bois profond, solitude, asile. Voilà, c'était Mélancolia de Victor Hugo. Excusez-moi si j'ai pu accrocher un ou deux mots ou de rythme d'alexandrin. Je dois avouer que c'est la seconde fois que j'enregistre cette émission. Sur la première fois, j'ai eu un problème de synchronisation du son. C'est pas sympa du tout. Parce qu'on... la première fois, il y a toute la spontanéité de la lecture. Donc, on a toujours l'impression de perdre un peu quelque chose à réenregistrer une émission. Surtout sur un texte comme Mélancolia, qui est magnifique avec ses divers tableaux. Qui est tellement d'actualité qu'on le... si évidemment le contexte historique était différent, ce serait tout à fait d'aujourd'hui. Je vous remercie pour votre écoute et votre fidélité. Je vous donne rendez-vous pour une prochaine émission de Brèves de Poésie. À très bientôt.